Prosesi penyerahan gelar Datuak Siriaga yang lama ke yang baru di depan Inyiak Mamak Nan 40. Angku Siriaga dan Datuak Siriaga, mangkek Datuak Nakodo dan angkunyo. Nah, perkenalan di depan Inyiak Mamak Nan 40. Penyerahan simbolis kupiah Datuak dari Inyiak Aga Helmi kepada Datuak Siriaga yang baru. Yo, yo. Makanan iko ka baliau. Pucuk pimpinan Datuak Siriaga resmi sudah berpindah tangan. Pucuk pimpinannyo. Dia bisa duduk siko, indak? Kalau indak, taruih ka balakang. Siko yang baru. Selesai sudah penyerahan gelar Datuak Siriaga yang lama kepada yang baru. Disaksikan juga oleh para bundo kanduang alias amai-amai. 30. Nah, sapakan atau 10 ari paling capek tu neh. Di, kalau itu duo kali masiak jamu tibo no, kan tu neh. Kan masiak jamu ukuran anak. Itulah payah karajo lah, pakan. Lah, personel. Di acara aleknya pada tanggal 4 Juli. Tanggal 4 tu. Ya, kalau 20 ari sudah tu, bisuak sabulan urang lain. Ah, dia aku bagus. Bagus.